oleme Aegviidus ja alustame oma ellujäämismatka. Taga vist on Araka järv. Vaatame, kas rada ka sealt mööda läheb. Vist peaks minema. Huvitava jõnksuga puu. Istumiskohaga puu. Sinna saab üles ronida istuma. Kohe jõuame Araka järve järve. Nii, siin teise pool Araka järve teeme väikse puhke momenti. Jube palju väikseid. Noh, läksime natuke rajalt kõrvale vahepeal või? Eksisime ära natuke. Ja küll, mis meil siin on? Siin on miskisugune treppimoodi asi. Viimased pingutused veel siis jääme tänaseks laagrisse. Viimased pingutused veel siit treppist üles vedada ennast. Jalad on täitsa keedu makaronid juba.
Venemäe telkimisala. Siia siis jääme täna ankrusse. Käima, jah. Panen magneesium pulgaga täna, sest külm oli vagontides, et ei hakka siin täna vibuga ja limitiivsel meetodil jama, et saame sooja uuesti sisse ja vastikirjadaks ka võitame omale mingisuguse harjumuse siin, kus magada. Kas lähme vaatame oma pesad üle nüüd või? Siuksed pesad on meil siis siin täna. No ei ole midagi, aga raputame lume maha ja kõik on nagu täpselt nagu kodus linade vahel. Ei mitte midagi teist moodi. Raputame lume maha ja kõik on täpselt nagu kodus linade vahel. Okei. Vaatame uuesti siis, kui lumi on maha raputatud. No nii. Katsume siin lume tormis siis magama jääda. Meil on siin kile peal jääb kõik. Päris lumiseks ei saaks. Aga väljas siin ilm on siikene muutlik. Vahepeal torma, tõiskab mingit lund. Siis on jälle normaalne. Aga tuul on pidevalt, see käib närvimine. Et sellepärast ka see kile, et tuul ja see tuisk kõige oleks ilma, aga lihtsalt nii palju tuiskab see peale nagu enem eelmisest videost oli näha, siis kõik tuiskab mingi 5 minutiga lund täis, et sellepärast peame olema siin kirjal. Ilm on sükkel juba ta on. Hetkel jälle ei saja, aga vahepeal jälle sajab ja siis noh, siit on näha, natuke on juba see jälle peale tulnud. Jah, nüüd hakkas jälle tulema. Sitte. No okei, eks hommikul näeme siis. Et hakkame koju minema, jah. Öö oli külmem kui ilmasaade lubas. Tunne oli küll, et mingi -10 või niimoodi oli ära, et meil kraadiklaas ei olnud, aga jah, nüüd on hakkame matkama, et aeg viidu 14. 14 kiltsa peab nüüd mõne tunniga siin ära antsima. Olud ei ole eriti head, lumi on paks, maha sadan töö seal vahepeal, aga ei pirisi, saab hakkama. Tsukene asi siin teeb. Tsukene asi siin teeb.